Ian da·alni kal·ani Fathers Fellowship Football Tournament Chandmario ong·atenga. Ian rimit jersey gangiparang Dakopgre Baptist Church, indakemina ia blue jersey gangiparangde Hawakhana Baptist Church-ni pagiparang. Gualanirang dongenchim ong·ode angni dos ong·jagnok. Anganaba da·sio agananggipani aganangakosa. Na·songnaba aganatskaenga. Haida gipin mondolini ong·genchim ong·ode romo. Iana skang dolsa ba team ge·sa kal·angjokchim. Ukode srapjajok chinga. Agananirangon ku·gitbataia ade. Players-rangba nie rosopachina. Ian Hawakhana, indakemina ia yellow jersey, uan Dakopgre. Da·o toss ka·aniko dakgnok. Captain, captain. Ka·engjok. Matchotengjok. Badia pagiparangni center ra·chengani ong·gen, ukode ma·sikujane, iano chel·aoni nigamataride ma·sijaenga. O, jersey rimit. Center ra·chengani, Dakopgre Baptist Church-ni pagiparangni center ra·chengani. A·bacheng namengaha, a·bachengengjok. Nina, badia mondolini pagiparang kal·a nambata. Na·songba comments ka·e aganatbo. Yo! Yo, yo. Yo, yo. Oh, kal·adene. Oh, ching jret jret dake man·pila dakasa. Ayo, ia noknai. Shoot ka·na man·ode. Hey. Ya, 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 ya. Ayo. Na bang·jaengjokchim Hawakhanani pagiparangko. Ayo. Aganoba ku·gitbatako ong·aia. Namisrangeba agana man·ja. Changja. Rimit jersey-rangan nambatenga. Da·o dipete. Oh, ya, ya, ya. Au! Ia number 9 namkalenga. Ia chipak kal·gipa. Sanga jasa gimik gitchak krongkrong roengare. Ka·jare gri grini ming. Jokataha na kaibo. Be·enko. Ai, iare napang jokmani sachim, barang donga. Oe. Negative comment-ba bang·aia. Aro, iaroni kal·giparangba an·tangtangni kal·a. Mande tal dakgiparang nina sikenga, saba saba. Mesoke nina sika dakgen nokni manderangna. Saba saba. Hey, Ronaldo roll double. Ya. Au, number 9 namenga da·sinin. Jeja dakeba man·aenga ro bia. Au. Wow. Yo, yo. Ayo. Rimitrang man·bataengade. Offside. Aiya. Yo. Chance. Yo, napangaijok, sulprete. Yo, rongsajok. Dakopgre Baptist Church-ni pagiparang golsa man·atjok. Da·o ret Hawakanani pagiparang golsakoba man·kujaenga. Ia centre-rang tangjok. Yellow jersey gangiparang golsa man·aha. Da·o dipet blue jersey gangiparang man·kujaenga. Number 9 namenga da·si skang unin, a·bachenga unin ro. Ni ronade suk ong·aia pagiparangni kal·aniba. Aiao. Yo, yo, yo. Napangtaimanjok. Oi, Ronaldo chipajok. Ia, Ronaldo, yellow jersey. Golgni ong·engaha. Ei, ia, Ronaldo, DBC. Dakopgre Baptist Church-ni Ronaldo golsa chipdapataijok. Golgni ong·engaha, da·o dipet. Hawakanako, Hawakanani pagiparangko golgni. Rimitrangan nambataenga re. Mai nok. Ya, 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 ya. Ia, chi number 9 robol ra·na man·a. Da·on kal·e roangjokde. Man·chakjaonga, man·chakjaonga, blue. Wait. Wait, wait. Wait, wait, chance ong·ane. Oho, le ong·jok. Sap paigong. Ya, ya. Ronaldo. Gol chipatamtangjok. Oh, pas kata. Nok. Woi, siljok mangai. Ayo. Man·angskaengjok, man·angskaengjok. Oh, okay, suaha. Oh. Number 14. Ra·angtaengjok, ra·angtaengjok Ronaldo. Are number 7 ganggipakode Ronaldo ina skairo. Ayo, ga·sujokming ne. Ronaldo chipataijokming nirang. Manderangde Ronaldo, Ronaldo. Mai dakgipakon Ronaldo nikna nirang gu·ane. Number 7 ganggipako ade Ronaldo mangai aro. Ia, ada Ronaldode rongsa chipaniko chiringna re·bachipatakaijokde. Nok. Ayo, save. Ayo, ga·suple save ka·enga. Da·nang kalba. Mande tangna. Iang taignok. Cepat. Corner. Corner skanggipa cornerko tingatenga, Dakopgre Baptist Church-ni pagipa. Lower Hawakanani player-ni ja·o ong·enga. Pass ka·a nambaenga. Dakchangtaijok. Kal·anigiparangan dongja. Ayo, silprete napangtaimanjok. Ronggittam ong·engaha. Ronggittam ong·engaha. Center ra·angtaengjok. Ronggittam mancha ong·engaha. Blue jersey-rangko. Hawakana Baptist Church-ni pagiparangko. Ong·ja, team sade sinaba nangaia. Kaya mai andalanga da·ora. Ra·bataiaha DBC. And DBC and Dakopgre Baptist ong·a. Ara paenggipa me Lower Hawakhanani. Oh, advance ong·chichienga bisongan. Imphal tangna, an·tangtangan on·e kal·pilna nangoa. Palchi. Team nom·maming ga·akaha bisongde da·alde. BBC-rangma. BBC-rangde. Ai, doa bada. Sera, bukan pakai gino. Ade chakani agana man·jaha. Ayau, ade gita video tarigipade neutral-o dongna nangaia. Chakkomaba an·tang saksa chakrirongaya unan. Amikana skina chakenga, indakgipa maharina, indakgipa mondolini pagiparangna, node, badia badiabarangde ka·o nanggen angko. Ini gimin ade chakkoba saksan chakroaia. Saksan jrim jrim ro agangija parakija. Manderang song·omaba, nirang. Gol gittam man·miniara maiba ka·e roengjok. Ai, ai, man·angskaengjok, man·angskaengjok. Man·angjok, man·angjok, shoot ka·gnok iade. Tole bagancha. Ai, ai. Ayo! Receive namjaha. Ra·angtaengjok, ra·angtaengjok, man·taignok ia. Amai, chipataimanjok. Nera. Gol 4, aya, gol 4 nil. Oning bai. Kipalde ara tangjok. Central ra·angtaengjok. Gol 4 ong·engaha. Blue jersey-rang golsaba man·jaenga. Woi, woi, re·angskagnok. Ayo, bang·jajokming. Ai, Messi. Number 10 gangipakoba ade Messi nairo. Yeah, Messi robol ra·angenga. Football kal·giparangode menggona bate Messi salakki ong·bataro, seng·bataro. Offside ong·ja, mande ong·a apsan changa. Amau! Oma! Gol 5. Ya. Gol 5-jok. Pipalkon togiari chipataijok. Central ra·angtaengjok, gol 5 nil cha·engaha. Blue jersey-rang. Lower Hawakhanarang. Tekno. Ayau, rongjok. Rongjok. Ra·angtaignok. Yo. Aya. Rong 7. Rong 7 chipe. Rong 3 chipengjok pian. Ya, Julie-ko group-o dal·bra. Aya, mama songan rong 3 chipengjok. Number 14, BBC, Dakopgreni. Rong 7 nil on·engaha. Da·o baita gol chipdapna man·a nina. Man·ade man·genchim diba bisong. Maibaenga ia chipak Central baksa kal·e roengaro. Adita kal·a ru·utangani ja·manosa bisong rado radoe chipate roenga. Oh, ong·aiaha. Ai, ia blue jersey gangiparangko rimit jersey gangiparang goal 7 chipataha. Ian ong·ainok da·alni video-de. Bye bye.